Sakantikon nimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ia namen dal·bea dukni ong·aha. Maidakgipa dal·bea dukni ong·achim na·simang video-ko bon·e nianggenchim ong·ode name dake rongtale ma·sina gita man·anggen. Unigimin na·simangna video-ni bon·kamachibara talatanggen, na·simang skanggipa chu·gimik adita video-ni clips-rangko niangna gita ba ma·sina gita man·anggen. Ei, ka·ma gitan chingkujamkon. Tenderrangkode gipinrang ra·na man·a nokba. Da·o na·sima sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim ba nikahachim ian rama jal·angrang dongjani a·selo, bilongen ramarang namjani a·selo, ian dake sagipa mandeko mandechi chilenba ra·na gita nangpilenga, namen neng·nikanirangko man·enga ua biapo. Unigimin ian dilgiparang ua biapo rama jal·angrangko tarie on·jani a·selo ba ramarangko nirokjani a·selo, ian dakgipa a·selgipa obostarangko ba neng·nikanirangko ua jolo songdoenggipa manderang namen neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga. Unigimin ian dake rama jal·angrang bilongen namsranggijaniko nikgenchim ong·ode ba rama jal·angrang ua biaprango dongjani bidingo dilgiparangan iako ta·rake niroksandianiko dakna gita nangchongmota. Unigimin ua jolo songdoenggipa manderang namen neng·nikani aro kosto ong·anirangko man·enga. Uanaken sagipa mandeko mande chisa chilenba ra·anganiko an·ching sakantian nikna gita man·aha. Gari gorarango ra·na man·genchim ong·omangba ian dake rama jal·angrang dongjani a·selo ra·na gita man·ja, namen neng·nikaniko man·a. Ian Songde Rongkaigre PO Jikjak District Ampati inenba agananirangko ba u·iatanirangko dakatenga. Namen neng·nikaniko man·aha. Ia video-ni kobolde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.